One D-League Championship match. Team Cebu City versus Team Karkar City. Serve Frank Martin, aka Batman, para uno. The champion will receive 6,000 and the loser, the second placer will receive 4,000 mga kaibigan. 1-0 na, 1-0 in favor of Team Karkar City sa ato ang championship match mga kaibigan sa atong 1D League. Kini ato ang event diri 1D League o bakbakan sponsored niya sa ato ang birthday celebrant si Boss Champ Anton Raga mga kaibigan. Happy birthday ni Boss Champ Anton Raga. Mao na ato ang sponsor sa ato ang event karong adlaw diri sa Tabulasan, Talisay City. Organized ni Ray Kabusas under Pitik Partner Promotion mga kaibigan. 1-0 na. When iguales o no. Wala po to sir para dos. When 1-2 na 1-2. Wala po to serve again. Para 3. Batman. Jubil. Pick under skilled. Wana. Suud pa. Gitiral Sadam wana. Good item na. 3-1 na ang ato ang championship match. Game 1 mga kaibigan. In favor of Team Cebu City. Wala po. Sadam. Batman. Santoy to the rescue. Bagrak Santoy. Tok mo di Sadam. Win. 4-1 na 4-1. 3-point lead sa Team Cebu City sa atong game 1 sa ato ang championship match. Kinsa kay ma-champion sa ato ang 1D League diri sa Tabulasan, Cebu Talisay City. Batman. Nagkibinukbukay na sa Batman. Ay pukot ang tiran Jubel. 1-5 na 1-5. Gilubong og upat ka puntos ang Team Karkar City. Kulapo may serbisyo para size. Win 1-6. Change court. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon Karkar Bisiling Chicharon pwedeng ulamin sa sarap ug ang email ban po rin. Email ban po rin if you're in do ban for wedding call 0995243541. Email ban po rin. Kini para city na. Kulapo again. Bunal pa na imong Kulapo. Sus, di makaon bunala eh. City 1 na, City 1. Kulapo to sir para 8. Jobel. To Kulapo. Pasok na naman. Tirang Kulapo. Kwent, 8-1 na. 8-1 sa atong game 1 na, sa atong championship match. Servisyo Kulapo. Sadam. To Batman. Pukot ang tirang Sadam. Side out. Ono 8 servisyo Jubel para 2. Kwen bakantiha ois depensa sa Team Cebu City. Way nakasagang sa servisyo ni Jubel. 2-8 na 2-8. Servisyo Jubel para 3. Sadam to Batman. Kulapo again. Batman milamba. Win. 3-8 na. Jubel to serve para 4. Jason.
To Jubil. Gubat mo Jason. Lubo giatag ni Jason. Tok mo di Sadam kini. Goodbye na. Goodbye Philippines. I go to Bohol. 8-3 8-3. In favor of team Cebu City. Servisyo Jason the pride of Bulhoon para 9. Batman Tukulapo. Batman again. Saudi Jason. Rob pakambula ni Santo yung ni kalitagtok mo di Sadam. Wa kabantay si Batman. 9-3 9-3 mga kaibigan atong skora 9-3. Servisyo Jason para Jis. Grabe Maldituhang Kulapo Jis 3 na Jis 3. Servisyo Jason para 11 na. Kulapo. Tuara. 11-3 na 11-3 para daog na sa game 1 ng Team Cebu City sa ato ang championship match. Para daog, para game over. Servisyo Jason. Kulapo Pictos. Kabot. Side out. Servisyo Santoy. Para 4 niya sa Team Karkar. Tok mo di Jason Buna lang Kulapo. Awa sa ang tira ni Kulapo. 4 Gis. Servisyo Santoy para 5. Kulapo Lobo giatag. Gipikhan Jubil. Kasod ang umpok ni Jubil. Umpok ti Orok. Gis 4. Servisyo Sadam. Daog na, midaog ang Team Cebu City sa ato ang game 1 na sa atong championship match. Coming up next sa War Game 2.